Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Miriam at agatarlak. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Rodolfo Galoso, Jaylene, Virginia Codamon, Bing Soriano, Jen Pablo, Ella Halandoni, Leia Afunay, Clemente Ramos, kan Corazon Balaan. Baliwan family ti Abra, kan gagayom ko dito'y Hong Kong, from Liza ti Hong Kong. Anak ko ni Leslie Sugitan iti Taiwan, kan ni Hildo Sugitan, from Juliet Sugitan ti San Juan, Quezon, Isabela. Makablaawan pa iti Rumbawa, Ambatali family, the Nazarene, Angela, Armel kan Tatang Jelly from Melanie ti Barangay San Luis. Kawork ko dito'y Creamline La Union, iso da Patrimonio Peter, Blake, RJ, Calvo Nonong, Sir Gigi, Jeff Mando kan Juris from Jer Garcia ti Santa Fe, Aguo, La Union. Manong Joel alias Marco dito'y Arzadon Centro. Shout out pa kada Leniki Alejo, a Bazihi Channel, Juvita Bumanglag, Jasmine Rivera, and William Bolosan Sr. Happy birthday to my sister Maricel M. Lucas, iti San Isidro Isabela, from Lavlea, Mendoza. Advance happy birthday na ng Telma Pagaduan Rolyoda, from Roger Rolyoda. Mayumi Scandesio family iti Baknang Santa Fe, Vizcaya, from Melvin Desio Mayumis. Cruz family iti Salvador Santiago City, from Mark iti United Kingdom. Shout out kada Mercy Melissa iti Dubai, pamilyak dita San Manuel, kan happy birthday Yona Titagig from Jean Rovillos. Shout out kada Angelo Asitura Concepcion, kastamat ni Nagazuki. Delia Cristobal kan anak ko nga agkasangay from Mirno Cristobal. Kasinsin ko ani Claudine Cansejo Pagadyan iti Lebanon, from Gibson Atanasio. Makablaawan pa'y Dareya Joy iti Macau, Sydney, EJ Boy, Wilma Joy Cacho from Erwin Cacho. Ballesteros, Milo kan Pascual family, kastamat ni Jim Lawrence, Kidlin, Kid, kan Ann Obinya from Madeline Ballesteros, iti Hong Kong. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Miriam. Dear Manang Emmy, kablaawan kayo iti naimbag nga oras, kastamatan dagiti padak anaayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan itinagan a Miriam, may sa nga ina ti pagtaengan. Adda may sa nga anak ko. Makunak anasaya at ti panagbiag mi manang, taada kabukbukudan mi a negosyo. Iso ama itad mi amin akasapulan ti agmay may sa nga anak mi, kani Rodrigo nga asawa. Naawi sakmet anang ipatulod iti padas ko manang, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma, tamapagkasatan ama pili ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Good morning, Ma. Good morning, anak. Nakasukat kamot gaya man. Wan, Ma. Masapa ka sumra kita iti pagadalan. Adapay nga minas kan nga ilipas mi katag iti groupmates ko. Kasta ka di. O sige, agidan ta nga rudan nga agarmosar. Masapa ak mo tamang lukat ita iti pwesto. Adumanan ti masapol nga i-deliver nga order dagiti suki tayo. Kasta ka di, Mama? Apay ni Papa? Saan man na nagawid idirabi? Amumatan ni Papaam. Nukas di ama pan iti ayan ti gayam na supplier tayo. Talaga saan nga agawid adagos. Agbanding dapay kano nga aggayam. Kasta gayam.
Naimbag nga rin ta na adal yung amin na may papaniti negosyo tayo, ma. Isang orawan ni papa. Tuloy-tuloy lang tato operasyon ti business tayo. Ay, wan nga rod anak ko. Sapay ado tag kasapulan iti construction materials. Iso nga ado ti deliveries tayo. Ala, sumango ka nga rodon, tabangantan. Apay nga itakala nga sumangpat. Nagawis ni pare Raul. At ang amin siya nga ili na supplier matlang kadagiti construction materials. Dahil inya mamunak. Kasta ka di. Apay ay Miriam. Nagado nga minti masapul nga asikaso ni di pwesto. Jakmat ka baalan nga agmay-maysa. At dapat dagiti boys ijay. Wan, ngam sa bali latano da ka kuma. Jak pa yun maas asikaso ti anak ta. Tamasapul nga da ti pwesto no kasta nga awan ka. Alos ka dilaeng Miriam. Amo matakasapulan ang makisama kadagiti suppliers tayo. Mala, sige nga rod, aginanakan. Ado ti masapul nga asikaso ni di pwesto inton bigat. Agsawarak pa Miriam. Kaya mangisaga na ka man iti makan tamabisinak. Ulay no isaganam lang itayan tilamisaan tapno makainanakan tane rabiin. Siyakton ti makaam apama na malpasak nga ag-shower. Di kay ka di mapanidyo pwesto itama? Saan anak ko? Ni papampayla ang tinapan. Adong amin ti masapul nga asikaswan di ti balay. Ibaon ko pa yawa panaggatang kadagiti kasapulan tayo ni Inday. Nasayat niya ro tap na makaina na kayo, mat. Manual daw, ada kayo taday dyo pwesto. Wan nga rod anak. Kan ada sumangpot a deliveries madipod kadagiti suppliers tayo. Masapol nga ro ta talagaan ni papa, ti adda ijay no kasta. Wan, iso na sa paanapan. Ta simangpot kano itay parbangon dya may sa atrak na agi-deliver kada tayo. Ay na, talaga na pigsa ti negosyo tayo, ma. Kasi ti Diyos, anak ko. Iso nga agyaman unay kan ko, ana. Tamayat ti taray ti negosyo tayo. Amoy mama. Ado nga rin ito mapapal kanya kagagayam ko. Nagasatak ka no, tada na pinta sa negosyo tayo. Talaga anak ko, taimpundar mi day takan ni papam para kan ka. Iso asay-saya atom ti agadal, tapno si kanton ti mangi-manage iti negosyo tayo. Kunakno saan kan nga umay, Darla? Ay naateng, hindi pa na minsan nyal daw nga ibabaon nak ni mamang mo. Umay ko kan ito dagiti naboras taan natin kan prutas. Nabayag namin na saan ka nagawit iti probinsya atin. Ay na, amumatan ti kinabisi kiti pwesto. Nang runa no agsasaro no ti agpa-deliver kadagiti construction materials. Naimbag nga rin talapig sa tinegosyo yung ating. Wan, napigsa nga agpaiso. Ay, Oh, napigsa ko na mong pasla naliday kamat. Ada ka di parikot, ating? di mo la ko man ibagbagakan ni mamang. Sigurado akapungtot nan tumanan ti asawak. Ala, apay aya ating? Kanayon manen ti panagluwas na ama pa ni Manila. Mapmapan kano kadagiti suppliers mi. Hanum, kasla sa bali ti agparparik na kanyak, Darla. Apay ating? Ada ka di manin milagro nga aramidin ni Manong Rodrigo? Diyakam mo, ngam sa bali ti agparparik na kanyak. Tunggal saan nga agawid iti sumagmamanual daw. Ay, Abangan ko nak no nagsubli manen ti sigod nga aramid na. ay nateng. Jaklam mo na saan pa ilang agnakam. Namin ano na pinakawan mo kapoy ti panagbababain na. Mabainak ngamin kan ni mamang no maamuan na nga adamanan aramid ti asawak. Ni ko mamanong ati rumbang nga agbain. Taawan ti kasta kapig saan negosyo yun no saan agapu ka ni mamang mo anang ted iti pagpuunan nyo. Ay, maasyan ngamin kada kayo idin ni mamang mo ateng. Isu nga rod. Dahit ako mati panunutan na. Asaan ko man nga agar-aramid iti may kaniwas. Taawan ti kastoy akinanam ay ti biyag mi ita. No saan agapukan ni mamang.
Kas na kunak iti damo apaset ti surat ko manang Emmy, makunaan na sa liwanwan ti panagbiag mi, taadakat nga rod na pintas a negosyo mi. Ngem ti kinagpaysuna, dagiti dadakkel ko tinangipaay kada kami iti dayta a negosyo. Saan ngamin a nakalpas iti panagadal na ni Rodrigo nga asawak, iso asaan a makasapol iti natalgad a trabaho, sanan to pay laukan iti madi nga aramid. Kas kuma iti namin anon apan nakaduktal ko nga adda babae na. Namin anumat a pinakawan ko, tadyak kayat a madadaal ti estado mi, kan kayat ko a panagnakan ken ni mamang ko, akabailan na ti agbaliw ken mang suporta kada kami, babaan iti negosyo nga impaayda kada kami nga agasawa. Diyak amo ngam addalata dagiti kanito asumken iti panunot ko nga addamanen milagro nga aramidan ti asawa. Ay, Diyos ko, agpaiso nga tati inyawag kanyak ti gayem ko. Nakita na kanon ni Rodrigo asimrak iti may sa restaurant. Katada kadwa na a babae nga daubba na a baby. Diyos ko, agpaiso sabot ti kanayon amang burburibor iti panunot ko. Addamanan babae ti asawak. Patsyak asaan ang nagbiddo ti gayem ko iti nakita na. Am-am muna unay ni Rodrigo. Hanggang asino ti babae akadwa na? Kanti maladaga nga ub-ubbaan na. Paliiwa ka na imbag ni Rodrigo. Kat iti kanito amaduktalak apod no ti impada magkanyak ti gayem ko. Tsak amo, no anya ti maaramid ko kenkwana. Apa nagsapa kay Arumar, mama? Saan pa nakariing ni papa Okay lang anak ko. Mapan ko ngamin kitaan no nalpasan jay lugan ko nga imbatik iti talyer. Kung ada ngamin amalpas da itangal daw. Kasta ka di, mama? When Mark, masapul amapana kon bayat ang nakaturog pailaan ni papam. Buludak pailaan ti kotsena. Pakibagam tulaangan no bilang makariing. Sige nga rod, ma. Amangan namin yung sapulan ng agpaiso apama na makariing. Ay sigurado day taa. Isuarod ang masapul ang maisublik matlaang adagos. Amangan no da importante apapanan na. Okay, ma. Siya kunti makam mo. Ibagak tulangan ka ni papa apaman ang makariing. Mark, sa tinutayan ni mamam, apay nga awan ni Jessalad me. Nasapa rin mo ni mama, papa. Mapan na kanusok nalan di lugan na imbati na di talyer. Napanan ni Jetalier? Apay adi nagriniing. Anya nga itinagluganan na. Binulod na pala ang di kotsyan, papa. Anya? Inaramat ni mamam jay kotse? Wan, papa. Isubli na kanumat ladagos. Apay pa, ada ka di parikot? Hindi, awan anak. Mas tawak lang amit. Apay adi nakriniing. Tapno kinuyog ko kumaanapan Talyer. Amang ano di na kaya tamasinga kayo, papa. Sana bale, madamdama lang. Sigurado nga adanton ni mama. Sigurado amas daaw ni Rodrigo. Apaman amaamuan na nga inusak ko ti kotsena. Nabayag adyak pinakibyangan tilugan na. Gaputan nagtalakakan kwa na. Ngam itatad na ipadamag kanyak. Masapul nga agsuka inak ito nagtilugan na. Amangan no adda dito'y ti ebidensya amang panaknak nga damanan babae dyan na laing alalaki. Laklakayanan ngam di pa'y lagnakam. Dandanin aggraduar dyan anak mi ti kolehyo. Anyapi nga tati sa pulan na itibiyag na. Ne, adadakkel abag dito'y likodan at ugaw. Anya nga tati linaon da ito'y. Lukatakman.
Anya na gito'y? Kawas kan diaper ti maladaga? Diyos ko, apay nga daalikaman ti maladaga dito'y. Kaya tasawan da ito'y. Pudno tindanon kanyak ti gayem ko. Ngam asino da jay amaladaga iti biyag ni Rodrigo? Asino? Pa, ada ni mama. Oh, anya Miriam. Naaramid na ka din ti kotsem. Apa di nakriniing tapno nakuyog ka kumaanapan ni Jitalyer. Nalpasan. Ituludan to kanulaan ni pwesto paman amadalusanda. Nasayat nga rod no kasta. Oh, mama. Ada mawawag iti cellphone nyo. Mabit lang tasong batak. Hello? Sino da ito'y? Sino asita? Anya? Ada relasyon nyo iti asawak? Mabit lang. Ne, adtoy, kasaritam day ta babae. Hello, madamdaman ton nga agsarita ta. Pai. Papa, sino da asita? Kanapay nga inyawag na kan ni mamang ada relasyon nyo adwa. Pudno ka, Rodrigo. Babaim dayjay asita? Wen. Ada relasyon mi kan ni Sita. Kahit ada pa yan anak mi. Anya? No kasta, pudno amin ana idanon kanyak. Kat pamanagnak pa yan dagiti nakitak akawas kan daya perti ubing iti unag ti kotsem. Apay Rodrigo, laklakayan kan. Saan ka pala nagbaliw aging gaita? Papa, please. Ibaga masana pudno dagiti amang mga kuita. Pudno ti amin anangag mo, Mark, anak. Anya? Pakawanan na ko, Mark. Pakawanan dak. Ngam, saan ako na naragsakit din nam, Miriam? Anya? Nagpuskol magtantarupam amang ibaga kanya kiti kasta. Iti pa'y mismo asangwanan ti anak ta. Papa? Tangay imparupa mon kanyak na ita. Alaam amin akawas mo. Kat pumanaw ka na. Mapankan iti ayan ti babaim. Diyakon kayat abakita pa'y ti panagruprupam. Pumanaw kan! Kasla nagtupak ti langit kanyak iti daydi agundaway manang Emmy. Jaklain pagarop, apudno gayam tinaidanon kanyak. Kang runaan na, pudno ti marikriknak, nga addamanan may kaniwas nga ar-aramiden ti asawa. Pinagtalaw ko ti asawak iti daydi matlaakan nito, tanasakitanak iti husto. Nang runa iti imbaga na asaanan anaragsak iti dannak, iti paisangwanan a mismo ti anak mi. Saan ang nagpangadwa pimanaw kat nagdanadan iti babae na. No pa'y nasakit manang, ingkarigatak tinang lipat, gapuman la iti anak mi. Agmay may saak nga rod anang ituloy iti negosyo mi, tapno adda pagbiag mi nga agina. Agingga iti dimteng ti graduation ni Mark, iti kolehyo. Kablaawan ka anak ko, nagturpos kan iti kolehyo. Isagot ko ti diploma ken ka, mama. Babain man la daytoy. Maksayan ti sakit tinakam ng impanam. Gapo iti inaramid kada tayo ni papa. Di mon panunutan day ta anak ko. Ti importante, nakalapas kan,
kat mangrugikan amang tunoy kadagiti arapaap mo iti biyag. Nakaragrag sakak, Mark. Agyaman nakada kayo, mama. Kat ikarik, saan kan tupulo sa baybayan? Baya masyak ti manglito piti amin na nagkurangan kan ni papa. Ikarik dayta, mama. Mama, ada napintas nga ipadamag ko. Anya dayta, Mark. Ada offer kanyak ti may sadak kala kumpanya di Manila. Agtrabaho ak kadakwada, mama. Ay, nagsayaatan anak ko. Sa bali at talaga no nasaririt ka. Ado dagiti kumpanya nga ag-offer iti trabaho kan ka. Wanyarod, ma. Hanggang okay kayo kadilangan nga mabati dito eh. Nangro na katada tinegosyo tayo anaskin nga si kaswan nyo. Kabailak anak ko. Tinapatag, matunoy mo dagiti arapaap mo. Di mon paluspusan day nga oportunidad asimbang baykan ka. Di nakpagdanagan anak ko. Hello, Mark, anak. Hello, ma. Nakaawag kayo, man. Kumusta ngay? Ada ka di napatag nga ibagayo? Pasensya kan anak no inawagan ka. Ada ngamin ipadamag ko kan ka. Anya data, mama. Ada nadamag ko. Anang ibangon ka no ni papam itikas itinegosyo tayo. Anya? Nakadamagan niyo, ma. Imbaga ti may sa asuki tayo. Mas daawak namin. Apay akala at abi mabati sales tayo. Kan saan mo nga umay dagiti na duma customers tayo. Tagayam, kinontak ida ni papam. Kat ison ti agidil-deliver kadakwada. Anya? Uwan anak, ti amuda, negosyo tayo matlaag dayjay. Ado ngamin dagiti saan ang makaamuan agsina kamin kan ni papam. Unay mo ni papa? Kasjay lang aro doon di naramid na kada tayo. Kinumpetensya na tayo pa lang itinegosyo. Sa bali la kumamutin ang negosyo timbangon na ah. Amo na ngamin anapig sa tinegosyo tayo, Mark. Kan amo na nga adun ti kliyente tayo. Iso na panunot na siguro ti kasjay. Talaga nga aramidan na ti amin. Tapno adda pang biag na iti baro a pamilya na. Kasano? Laklakayan lang arudan, ngam nangarugi man na niyag pamilya. Di kay lang arudan nagreklamo. Binaybayan niyo lang arudan iti kasjay ngay naramid na. Huwan garod anak ko. Makapadismaya ti aramid ni papam. Anyang arot ti plano Rita, ma. Awan anak ko. Anusak, aging gay ti adapay dagiti daduma a kliyente tayo. Diyak pulos agaramid iti addang kontra kadakwada. Ipagpagapuklaangan iti anak da. Mama? Kaasi ti ubing anak ko. Awan ba asul na? Nairamraman laang iti aramid ti amam. Makaamon ti Diyos kadakwada. Ma, manumot na tawon ti napalabas. Amok nga adun ti ornong yo. Isa pa nagkunak. Panawan ng tapno enjoyan nyo lang ti biyagyo. Anya ti kayat mo asawan, anak? Ma, isarata yung tinegosyo. Saan kayo nagtrabaho? Tati kayat ko, agpaspasyar kayo langan. Agawid kayo di probinsya. Amok nga do tinaskan nga si Kaswam ijay. Nang runa dagiti sa niko na panawan day di lola. Sa bagay, napanunot ko matday tan anak. Adamat tanan anay nga ornong ko para iti panagbakat ko. Sigurado asaan kanton nga agproblema, anak. Mama, ti kayat ko, enjoyom ti amin na nagbanugam. Siyak ti makamoy ti panagbakat mo. Itapay ta stable akon. Nakapundarak matan. Adan balay ko di Manila. Ken nakaipundarak kon iti nagduduma sa nikwak. Awanan ti problema tayo, ma. Adda, anak ko. Ha? Adda pa'y problema. Ni, anya, mama. Anak, awan ka di pa'y nobyam. Ha? Di mo ibagang aglaklakay ka abaro. An-anuam dagitaasan ikwam no awan mo't bukod mo a pamilya. Sa anak abumato dito'y rabaw ti daga.
kasanukan to no awan akon. Asino kami tinag ko ng aglaklakaya ka baro, ma? Siyempre, siniguradok pa iti amin. Sakbay nga ikalaysak ta agbalinto ang manugang mo. Ha? Agpayso anak? Adan ikalaysam? Apay nga rod adi mo pa inyam amo kanyak. Mama, kasano ko maayam amukan ka kat aday di balasiw taaw. Aday di Amerika ta agbalinto ang manugang mo, ma. Ket or-orayak ti panagawid na. Tapno maornos ti amin para iti panagkalay sa amin. Ay na, maragsakan anak ko. Kung aklakit din na awan namnama kung amaadaan iti apo ko. Agmay-may sak nga anak, ma. Ti kayat ko, maipayan ka iti ado nga apo ko. Awan problema anak ko. Orayak dayta ka nito. Yun o. Pinatgak ti singasing ti anak ko, nga isarakon ti negosyo ang nabayag ang nagbibiyagan ti pamilyami, manang Emmy. Kas iti kayat ni Mark, nagpalpalailangak, tapno maliwliwaak. Inasikasok dagiti rumbong nga asikaswag, kat in-enjoy ko ti biyag ko kas pagayatan ti anak ko. Aging gaadimteng ti kanito ang nagawidon dito Pilipinas ti nobya ni Mark, kat kalpasan laeng ti sumagmamano abulan, nagkalaysadan adwa. Ita, adamoten anak da nga iso ti liwliwak, tunggal addaak iti balayda. Kat ti saan ang magatadan a kinaragsak anan nanamag ita, iso ti masansan a panagkuykuyog mi kada Mark ken ti agina nga agpaspasyar iti amin a napipintas a tourism site, saan laeng adito'y pagilyan, no dikat pati iti balasiw taaw. Sa anak man ang napagasatan iti nasayaat nga asawa, adamot anak ko ang mangipatpatag iti kastaunay kanyak, ken nang tungpal kadagiti arapaap ko iti biyag. No maipapanmat iti asawak manang, adamot dagiti gundaway nga adda maidanon adamag kanyak, maipapan kadakwada iti pamilya na ita. Ngamdya kon ikaskaso, taison a mismo tinang pili iti kasasaad na ita. Nga iti likudan ti kaaddan edad na, kat masapol pay laeng amangged, tapno mabiyag na ti pamilya na. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Miriam. Miriam, pagayam ko, amok anarigat tinaglabasam, tano kaano pa'y nga addan edadyo iti asawam, isupay ti panagsinayo. Ngamkas na kunamon, nagasat kapay laeng, taadda anak mo akas ka ni Mark, asaan apulos anang baybay akan ka, kan nangiparik na iti awan umasping apa nangipatag ti anak, iti maysa nga ina. Sapay ko matatarabayan na kayo ti Diyos, tapno makadenampay ti anak mo, kan ti pamilya na, iti naunday a panawan. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem, ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat na adaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Rene,
at taga La Union. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti pamilyak dita Pilipinas. See you from Rilby Directo ti Hong Kong. Bulusan family kan Ledda family ti Balawan La Union from William Bolosan Sr. Shout out kada Ellie December, Jasmine Rivera, Tanya Giwo, Vanji Angaangan, Rioleta Dulay kan Leia Afunay. Lakay ko ani Brian Hasildo iti Santa Cruz, Ilocos Sur from Maria Fe Hasildo. Makablaawan ni Mare Margarita Noriel Camo iti United Kingdom ken Mare Andrea Peñano ti Baguio City from Nida Nieveras ti Hong Kong. Mother ko ani Conchita Dulay ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan from Veronica Dulay ti Singapore. Advance happy birthday kani Diane K. Rolyoda. Kabagis ko ani Conchita Andrion dita Barcelona, Spain from Leonora Bautista. Happy 40th birthday kani Mr. ko Aris Bautista dita Sardigna Island from Eve Bautista. Barret ken Aguinaldo family dita Cagayan Valley. Ballesteros family dita Pangasinan from Alvin Ballesteros. Mundo Terrenal Taberna ken Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra. Vallejos ken Taberna family ti Vancouver, Canada. Bulda ken Mundo family ti Baksil, Angad, Abra. Terrenal ken Mundo family ti Hong Kong. Rapakon ken Alejo family iti Sitio Punta, Kabitaogan, Santa Catalina, Ilocos Sur from Leyniki Alejo. Lakay ko ani Jim Lawrence, Kidlin, Kid, Ann, Hitrel Marisan, Doka ken Malana family iti Bantay Solana from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Concepcion ken Asitura family, Dalin Macleo Marcen, Nanay Sosima from Angelo Asitura Concepcion. Lakay ko ni Reynaldo Jose, Apok Ada JC, Ayan Jester, Daisy Jen, Nanay Conching Dulay from Josephine Jose, Tisubol, Asingan, Pangasinan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Rene. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo agraman dagiti padak amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad daklaangan itinagan Arene at taga La Union. Iti baryomi, daytoy adrama ti kanayon mi adengdenggen nang runa no adda kami kanitatang nga agubobra iti talon. Babaan ngamin iti panagdengdengeg mi saan mi ang mapakpakadaan ti panaglabas ti oras. Makitrab-trabaho kami lang kanitatang iti talon, ako kwa ti maysa akaaroba mi. Aklonat man ang ano daduma, kat mapilpilitan naklaangan amapan agtrabaho iti talon. Taarapaap kumatimapan iti sabali a lugar nga agtrabaho, tapno sa anak a makigamgam mululatan iti daga, iti agnanayon. Bakit kan lakay ngaminan dagiti dadakkel ko? Kat kayat ko kumamat ang mapadasan dati na namay a panagbiag nga uray kaskasano. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Lakay, agar mo sar ka pa'y sakbay amapan kay jetalon. Apay namin aya, di kayo pa'y lagkuyog ka ni Rene. Ibagam ta sumarunon tulaeng ngayon. Nakapaybayag to man nagpikatain. Ato taramidan itay jay talaw. Nakaladla daw tumot kami na maturog. Jay lagsil-silpon ter aramidan na. Imbes ko maabasa pa maturog. Tapno masapa mo ta makarieng. Yak man amoy ti day jay nga obeng. Kasla maumuman samot tan ngagtrab-trabaho iti talaw. Amumat at talagang arapaap na ti agtrabaho iti sabali a lugar. Ngaman niya ngay atrabaho ti sirken na kat saan mo ta nakagradwar uray sekundarya lakuma. Daita nga rod ti tagisayangan na unay.
Awan maramidan na Tawan mo't nga rod mabusbos para iti panagadal na. Wan nga rod. Kanawan mo tidakas na tagtrabaho iti talawn. Taoray kaskasanaw kat di tayo pa'y mo't naglangan anangan. Nangato ti ambisyon di anak mo, iti laksid ti kinarigat ti panagbiag tayo. Iso da ita ti pakasikuran na nga agubra iti talon. Ay katanusan na, gamdiawan apulos ti pagkwartaan tayaw. Sapay ko mga rod tamakaanos pa'y lakay. Sapay ko Rene, agring kan anak ko. Imunan ni tatang mo iti talon. Nagsabo pa'y laang nanang. Anya na sapapay, aldawon. Agmurmuray kan tagar mo sarkan. Ado ka no ti obraan nyo ita iti talon. Kaano nga tayo makariing mo't datawa saan nga iti talon ti pagtrabahuak? Ay, si kamot anak ko. Saan ka kadipay na irwam iti inaldaw-aldaw nga aramidam? Day takot nga ron nanang. Awan nagdumaan na. Kaya't ko talaga ti sabala trabaho. Anya ko mangay anak ko. Kat di kamot nakaturpos. Orayan niya ditan nanang. Basta saan nga iti talon. Wano, dito'y baryo tayo. Amumot ano mabalin. Diyak kayat nga umadayo ka anak ko. Diyak na irwam nga ada nakasina kada kayo nga agkakabsat kada kami kanitatang yaw. Kastoy tayo kadilatan nanang. Awan pa'y aasensuan ti biyang tayo. Kakaasin ni tatang iti talon. Anak ko. Isa pasensya kayo nanang. Gam talaga nga ikagumaktag sapol iti sabali at trabaho, iti sabali a lugar. Pasensya kayon. Jakmot kaya timayadayo kada kayo. Ngam masapol nga agtignaya kon. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo. Napanan ni Rene. Nasapa mo't arimwar. Di pa'y lakot na ginanatawan ti obraan mi itay di talaw. Kunana mo tamapan na sarakan di gayem na. Adan sa kano na pataga pagsaritaan da. May papan itay? Nangag ko ti saritaan da itay iti cellphone. May papansa mo't iti trabaho ti pagsarsaritaan da. Ay, talaga nga rod, adesidido dyan anak mong agtrabaho iti sabali a lugar. Day tangarod kat. Sapay talaga jak kumakayat nga umadayon umapalin. Bakit? At iti husto nga edad dyan anak mo. Saan mo amabalin nga itali iti denam? At ang bukod na desisyon para iti bagina. Ay na, lakay, pampanunutok pa'y laeng, madidlidayan akon. Sedes, bakit? Masapul ang nakasagana ka kadagiti kakastoy apagteng. Sumarsarunon tuman dagiti addinan. Sigurado akastan tumot lang taramiden da. Nagrigat matgayam no dumadakkel dan ulpo. Saan akas idiubing da sa dino man ti papananta. Kanayon akakuyog tayda. Idi ada ita, Sedes. Sa bali itan. Tandaan ang dayta. Kumusta nga'y tinapanam anak ko? Ay nananang, napinta sa damag. Makatrabaho ako ni Siyudad ti Manila. Anya, Manila ko naam. Wan nanang. Agsapsapol iti mayat niya agtrabaho iti restaurant di kasinsin na iri nagayim ko. Ada ka namang lukat adakil na restaurant. Kit uray na awan ti kapadasam. Mabalin ka asumrek. Tamadadaan da ka numot amang isuro no anya ti rumbang at trabaho mijay. Kat, mapan ka, anak ko. Nanang, dahito yung tinururay kong oportunidad. Paluspusak ka di pa'y? Rene. Pang-aasi yun nanang tadi kay agkadkad. Baybayandak ko mamakigasang gasat iti day a lugar. Barang agbaligiak. Kat maipaayan kayo iti nasayata panagbiag. Jay saan tayo namang namnamalang iti pakitaltalunan tayo. Kan iti pan nakilablabada yo. Bakit kan lakay kayon kan ni tatang nanang? Rumbang kumangagin inana kayon. Anak ko. Kan maysa. Kaya't ko nga ipaay ka dagiti kakabsat ko dagiti banag ajak na padasan.
Gapoy ti kinarigat ti biyag tayo, nanang. Isa pang nga siyo. Yet nagyukuma ti bendisyon nyo, iti daytoy ayaadayok. Madlaw man adinak kumakayat a palubusan ni nanang, iti dayta pa nagpakadak, awan tinaaramidan naman ng Emmy. Simurot kami nga rod ka ni Irene agayam ko, iti kasinsin na anapan iji Manila. Talaga naturadak iti manang, takayat ko ti makaakkal iti klase ti panagbiag iji baryo. Kan kayat ko atulungan dagiti dadakkel ko, tapno maraman ang damot ti naginawa a panagbiag. Apaman asimmangpot kami iji syudad ti Manila, imawag akadagos kadatatang, taiso ti bilin ni nanang. Kayat nakano amaamuan, no nakadanon kami asikakaradkad ijay Manila. Hello, tatang. Hello, Rene. Kumusta ti biyahe yaw anak? Nasayat mo, tatang. Kaasi ti Diyos. Awan mo ti daka sa napasamak bayat ti panagbiyahe mi. Ayan yung arod itan, anak kaw. Ada kami dito ayan ti dagos mi, tatang. Ada quarters dagiti trabahador nga impait akin kukway ti restaurant. Agkaabay na lang ti restaurant na pagtrabahuan mi. Nagdakil ti pastok, tatang. Kan makita na pintas ti restaurant na ipatakder. Kastaya. Wan, tatang. Kan maysa, nagsingpot akin kukwa. Naanos kada kami at trabahador nga ora itapay lang ang nagkikita kami. Alakit, agad andad ka nga rod ita anak kaw. Andad am ti salon at mao. Wan, tatang. Ni nanang ngay. Na, imalatew itayan da kasinsin mo. Baybay ang pailaan, ta saan amakait na, sipon pimanaw ka. Sangit, asangit. Maawatak ni nanang, tatang. Kaya't pasensya kayo lang kuman, naimpilit ko ti kayat ko. Kinapudno na. Oray siyak. Malmaldayak mo't ngayon madayo kada kayo. Ngam, basitla pa naganos, tatang. Ikarit nga ipaay ko ti kasapulan nyo dita. Da kayon ti makaamukan ni nanang, kastamatan ka dagi ti kakabsat ko. Agannad kayo kumadita. Wen, anak ko. Ket oray si kamay. No adawayam, umawag ka kumakanayon. Tapno saan na mailiw unay kan kadya inam. Wen, tatang, ikarik day ta. Kumusta't yung muna rabim dito eh? Nakaturog ka kadimot laang? Saan nga rod, Irene? Madingamin tirik na kitimbaga kanyak ni tatang, idi nagsarita kami iti cellphone. Manipod ka no pimanaw ki balay. Sangit ka no sangit ni nanang. Talaga nga'y patpatag na kaunay ni nanang mo niya. Di nakakayat amayadayo kadakwada. Ita lang amin nga da anak na pimanaw iti poderda. Isa sigurado ang may kawala unay. Sana bale, mairwam dan tumot laang. Kasmutlakan ka ah. Sapay la kuma ah. Tamay pamaysak mo ti panunot ko iti trabaho. Kasapulan, Rene. Oh, madamdama, ada orientation tayo. Kalpasan na, marugyanan ti training tayo. Amo, Mayrin. Mas dawak man iti amo tayo. Apay kay kaya't nadya awan experience na akas kada tayo ti inala na. Ado mo dito dagiti nalalaing iti kastoy trabaho. Sabali nga min ti kapanunutan ni sir. Kayat na talaga ti makatulong kadagiti kas kada tayo, kayat na ti agtrabaho, tapno makatulong iti pamilya. Iso kinayat na ti nagpaala iti trabahador iti kas iti lugar tayo. Sa bagay. Nagsayat na mo't gano kasta. Sapay la kuma, tamagustuhan danto ti trabaho tayo. Iti kasta, bumayag tayo mo't iti restaurant da. Sapay ko maa, iso alalaingan ta. Daytoyan di inururay ta. Amok anasaya at ti pagbanagan ta ditoy. Nang runak at nasingpat ti agbalin abos tayo. Oh, sige nga Rodon, agsagana kan, tamadamdamalaang, mapantayon ton iti ayan ti restaurant. Ulpo, iti ipapan ko iti tsindaan.
Adamot na alingag ko apag sasaritaan da ijay. Maipapanitian niya day ta pagsasaritaan da si Days. Adda kano agraraira sakit ita. Sigun iti damag, ado kanon ti pimusay iti sabali apagilyan. Kat tinakabutbutang, ang mga no adda nakastrak dito Pilipinas, nga adda kasjay asakit na. Nagkarumutin gay day ta sakit. Anya ngay aklase ti sakit day ta? COVID sa kanumot lakay. Basta, agpanateng kano ti tao. Aguyok. Kaslatay agtrangkaso. Pagamwam ta mataymot kanon no nakaro ti kimpet a COVID. Ay naapaw. Nakabutbutang nga ruday ta sakit. Nangruna iti lugar nga ado ti tao. Ay nalakay. Kasanon di anak mo ijay Manila. Sapay nakaadado a tao ijay. Mga no nadamag damutan ati maipapan iti day ta sakit. Isa mamati ak nga agan na damutan Magaamlaang di anak mo inton umawag. Ay, daytan di bagbagak. At day ti adayon ni Rene. Kasanaw no kumaro ti sitwasyon. Si Days, di ka kadagdandanag unay. Amo di anak mo, ti ar-aramidan na. Rene, naganunsyon to DOH may papanitagwarwaras sa sakit ita. Grabe mo't day ta sakit. Anya nga itan ti mapasamak. Sigod mo't nga itilang sa bali apagilyan tayan day ta sakit ngam. Apay nga nakadanon mo't tan dito Pilipinas. Day tangarod tirigat na. At dadagiti simangpot diti pagilyan tayo, a carrier ti virus. Iso nga adun tinaakaran. Anya ti sintomas day ta COVID. Uya, gurigur. Kandagiti daduma, marigatan da kano nga agangas. Iso nga ibagbagada aliklikan tayo kano ti mapan iti ayan ti adu at tao. Noawan mo't latinaskan agagaraan iti ruwar. Agtalinaad tayo kano laangan iti unag ti balay tayo. Ngam kasanon ti trabaho tayo. San aya nga agduduma at tao ti pagserserbian tayo di restaurant? Wen nga rod, makitan to ano niya ti kuna ni boss. Sapay ko matasaan ako maro ti sitwasyon. Kasano nga tan ti pamilyak? Sapay bakit kan lakayin dagiti dadakkel ko? Saanan anapig sa unay ti resistensyada? Nas ka na maawagak ida. Rumbang laeng, tapno maamuam ti kasasaad da di probinsya. Ken amuda mo ti kasasaad mo ditoy. Siguradong agdandanag da itan. Lakit di Nangrunan ni nanang. Ngam, kasano nga tan ti trabaho tayo? No maiparit ton ti makilang lang itado a tao. Di pa kat maawanan tayo iti trabaho. Sapay ko matasaan. Talaga nakabutbutong na ita virus. Isa masapol nga agtungpal tayo kadagiti paganurutan ti gobyerno. Saan laada tayo, no di kat intero alubong tinaklaat iti kasdya na pasamak manang Emmy, ti panagraira ti pandemic. Jack pulos ni namnama ang mapasamak ti kasdyay. Madanaganak para iti pamilyak anabati di probinsya, nang runak at bakit kan lakayan dagiti dadakkel ko. Saanen akas idi kabanbanwagan da, anapigsa ti resistensyada alumaban iti sakit. Tinakarkaro pa'y nagdanagak manang, kat amangan no agsira ti restaurant anakastrekak iti trabaho. Kagiddan ti panagraira ti COVID-19, inawagak mo't datatang nga adda idi ijay probinsya. Tatang, kumusta kayon? Nadamag yo ka din ti may papanitagrara ira sakit ita? Wal na anak ko. Ay naabot-butangan ti mapaspasamak. Matanagan amin ng atao di taoy. Di tangay anak ko. Kumusta kayaw? Agpanpanik matami na tao dito yung tatang. Kaya nadangamin damag nga mga nog-lockdown.
No ag-lockdown tatang, awanan ti mapalabusan na rumwar kadagiti balbalay da. Iso nga dun tagkat-gatang ita kadagiti kasapulan da, nang runa ti makan. Iso na dapay na batbati ti impatulod ko kada kayo akwartay tay nabiit. Aggatang kayon kadagiti dilata, ganda dumapay kasapulan nyo. Sa nabalin ti bagas, ta dumot ti abastuyo dita. Ay, sige, anak ko. Agkararak tayo iti Diyos, tapno isalakan na tayo kontra iti daytoy asakit. Di kay mapmapan iji ili, no saan mo takasapulan tatang. Tado ti tao ijay. Di tayo mo no nakadaano ng dayta sakit dita probinsya tayo. Iso nga agannad kayo kuma. Di yo parparwaran dagiti kakabsat ko ha, nang runa ni nanang. Uy, Rene, agannad kamot dita Orayin min tumanan ti awag mo. Agannad ka akanayaw, anak. Wan tatang, agannad kayo mat dita. Rene, amom ka ding ti damag. Ag-lockdown ka nun. Anya? Dahito yung ti pagbutbut nga. Sana mabalin ti kastoy. Awan maaramidan tayo, Rene. Masapul nga agtungpal tayo itilintag. Diyos ko, kasano nga taitan? Sapay ko na dagiti katrabahuan tayo. Nga amang ano saan tayo kanupay ang makasarek iti restaurant. Tagsara amin ang negosyo. Ha? Kasano tayo nga rudan? Kasano nga sweldo tayo nga eh? Day tamo ti pampanunutek. Ngam awan maaramidan tayo. Masapul nga agtungpal tayo iti baga ti bus tayo. Kasano tayo nga agbyag na awan mo trabaho tayo? Kasano ama kay patuludak iti kasapulan ti pamilya kay di probinsya? Awan maaramidan tayo na ag-lockdown. Manmano kano dagiti mapalubusan na rumwar. Ngam nakabutbuton latta. Tama nga no isuda mo ti maakaran iti virus. Masapul nga ganad tayo. Di tayo itulok nga da maakaran iti ibagbagada a virus. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Nasayat mo't nanang. Nga manipod iti nag-lockdown. Saan kami na mapalubusan na sumrok iti restaurant? Tanagsara amin nga establishmento dito eh. Adda kami lang dito dagusmi. Ngamkit di, ipapay ti boss mi dagiti kasapulan mi dito eh. Da kayo ngay nanang. Adda ka di pa'y abastuyo? Adda pa'y anak ko. Kun adda iti da apo kapitan. Agiwarwaras da iti makan iti tunggal pamilya. Pasaray mapalubusan ti may sa miyembro ti pamilya mapanaggatang iti kasapulan. Iso asyak ti mapmapan anak ko. Allah, agannad kayo nanang ha? Di kayo mapapanitayan ti aduunay a tao. Kun agaramat kayo ti face mask. Wen anak ko, di nakpagdanagan. Agan nadak. Sige nga ron nanang, awagan kayong tumanen. Anusan nyo pa'y laeng, tadyak pa'y makaipatulod iti kwartayo. Nakasaritam ka din ida iti probinsya? Wanay rin, nakasaritak ni nanang. Agpapada tayo ti sitwasyon ita. Manmano dagiti mapalubusan na rumwar. Sapay, madanaganak ka ni nanang. Tayo sukano ti rumrumwar nga agat-gatang kadagiti kasapulan da iti balay. Sa bagay, saan mo't siguro agrabe ijay, akas dito ayan tayo. Nakasaritak mo tinsi kabsat ko. Okay da kanumot ijay. Sapay la kumatamalpasan da ita pandemic. Italak ano ang napasamak ti kastoy, kuna ni nanang. Sa baling aminan ti panawon ita. At dadagiti rumso asa kita karkar na. Katirigat na, awan pa'y agas na. Dahita nga rod kat. Basta kararag tayo. Asapay kumatawan ti mapaiktaran kada tayo. Kastamutan kadagiti patpatag tayo iti biyag. Kat agibos kumanda iti a pandemya. Ni tatang ti umawawag. Apay nga ta. Hello tatang. Nakaawag kayo mat. Anak, ni nanang mo, wadi mo tantirik nana. Anya? Impagarup ko no kagangailaang asakit ni marikrik nana. Ta ako yak kanagkurigor. Iso pinagtumtumar ko iti agas. Ngamitay na kareeng. Ang kakapsot mo tan kan sabalin tilangana. Apay nga rin ita kayo lang ngay mawag.
Pagarup ko nga raon, numaagasan dito balay, anak ko. Tatang, agkid daw kayo ititulong ka dagiti opisyal di baryo tayo. Ipanyon ni nanang iti ospital. Delikado ti kasta ka sa saad na. Wan anak, talaga nga ipanmin iti ospital. Nagkidawot iti tulong di kapsat mo, itaayan da kapitan. Basta pa kaamuan da kadagos. Apaman na may panyon ni nanang iti ospital, tatang. Masapul ang maamuak, noon niya ti kunada iti ospital, ha? Wan ready. Sige nga runan, danlugan anak sardang iti batog. Isulakit din ti pangiluganan mi ni nanang mo, amapan iti ospital. O sige, tatang. Agannad kayo. Awagan dak kumaadagos, anyaman ti mapasamak. Rene, apay, anya tinapasama. Ni nanang, agoy ka nagkakapsot ka no. Amang ano da COVID na. Ay, Diyos ko, sapay kumata saan. Delikado dayta. Impanda ka din iti ospital. Unay rin, sapay adayo akadakwada. Diyan ka muna niya taramidag. Agkalma ka laeng. Agkararag kakit di. Asapay kumatasaan a COVID ti kimpot ka ni nanang mo. Tinasakit pa eh. Diyak ba't nga ron makaawid? Tamay parit ti rumwargan awan ti biyahe. Kasano ka tada ito yan? Masapul nga agbalin ka anatibkar para iti pamilyan. San abale? Tako na mo na ipanan iti ospital. Nalabit at tamtamingan itandag iti doktor. Kararag ti masapul itaren eh. Wanay rin. Wan. Agyaman na kiti panang patpatibkar mo iti pakinahakam ko, ha? Agyaman na kunay. Hello, tatang. Kumusta ni nanang? Anya tinapasamak kan ko, ana? Anak ko, patibkaram ti pakinakam mo, ah? Na-COVID ni nanang mo. Diyos ko. Kumusta nga rodan ni nanang? Sikon ka na kapital. Saan na ka no ang kinabalan tikimpat kan kwa na sakit anak. Awanan ni nanang mo, anak ko. Anya? Saan? Saan, tatang? Saan napot na na ito? Pinanawan na tayo ni nanang mo rin eh. Itay kanulaan ka nagsatan. Tatang! Apa yan ang pasamak ni Kastoy? Apa yan ni Nanang Pay? Amo ka na rin kasi para ka na tayo anak. Masapol apatip ka rin tayo di pakinakam tayo. Diyak man na nakita nila nakiti maudi akong daway. Ang papano tayo anak. Tauray na kami ni Tawi. Di na ni palubo sa makita mi pa'y dainam. Ikararagan tayo lang. Ninanang mo. Diyak kabalan na ito eh, tatang. Kaya't ko tiyagawin. Kaya't ko makita ni Nanang. Anak, awan, mapaglan tayo. Nakasta ko na akon. Uray na kami. Saanin napalubusan na makita mi pa'y jainam. Inabon na ka nun na dagos. Anya? Taday na si paglinsigang itaw. May panggap ka na hindi mantay ka pwede COVID. Anak. Apa yan ang pasamak ka ni Nanang na ito eh. Diyak kabalan, tatang. Kasaluwag pa ito. Dawanan ni Nanang. Para ka na kayo, luha pa yan ang sakripisyo ang ngay dito Manila. Katlumang gadag. Awan mo't gaya mo't gaya sa skala. Awan mo't kaya mo't sadbira. Irene, kasladyak ka balan. Awanan ni Nanang. Diyak man lang nakita iti maudi agundaway.
Rene, maawatak ti marikliknan. Amo ka nagrigat ti sasaadam ita. Langro na kat adayo ka iti pamilyan. Kayat ko tagawin. Kayat ko sarana hindi pamilya ng kasalo. Lockdown pa ilang aging gaita. Masapul as sumurot tayo ti paglintagan. Saan lang asika ti nakapasamakan ti kasta Rene? Ado kayo ang nagbalin a biktima day ti a pandemya. Iso apatib kerem ti pakinakam mo. Payakas to'y tibiyag. Nagrigat naknunan tinapasamak ka ni nanang. Ipatpatag ko na itinag. Isumat lang kaya madinak kaya napalubusan nga umadayo ini. Takas to'y kayam di mapasamak ken kuan na. Amo ka ba alam day ti Rene? Adaak lang dito ang magsuportakan ka. Agbalin tumat lang ang naanayas ti amin. Kuma, anda dito ni nanang. Napnamarik na lalukas na lo ti panangipatag ko ken kuan na. Patpatkat ka ulay, nanang ko. Amok amarikrik na no kasano ti panangipatag mo kan kuana, Rene. Amok asa di naman ti ayan na ita. Di na kaya't makita ti kasta ajar mo. Patib kerem ti pakinaka mo para itinabat-bati pa'y akam ti pagyam. Di mo ko maitulok nga agkapoy ka, Rene. Pangaasim. Ikarikatak nga raminat na ita, Irene. Para man lang hindi panagulimag ti kararwa ni nanang. Ikagumak ti agpalit anatip kar. Nagsakit tinapasamak kada kami, idi panawon ti pandemya manang Emmy. Dayjayan ti kasakitan a pagteng iti biyag ko. Napukaw ko ti patpatgak unay nga inak, gapu iti dayjay a virus. Kat tinasakit, jak pulos nakita, uray iti maudi agundaway. Aklunak nga aging gaitamanang, adda dagiti gundaway a pabpabasulek ti bagik, no apay nga impilit ko ti pimanaw iti lugar mi, uray na laos ti panagkadkad day dinanang. Ngam ammo ti Diyos a para kadakwada ti amin a sakripisyo, tapno maipaayak ida iti nasaliwanwan a panagbiag. Danda ni makatawan, sakbay na ipalubos idi ti agbiyahe manang. Ngam uray kasano arigat ti agipag na idi kadagiti kasapulan, tapno makabiyahe laeng, inanusak tapno makaawidak. Nagarubos ti adu alulwa, apaman a nakasangpetak iti pagtaengan mi. Maysa kadagiti kang runaan nga inasikasok idi, apaman a nakaawidak, tinangisim pa iti disso a nakaitanuman day dinanang. Diak meten nagsubli pa ije Manila, kat ingka gumaak tinaggagat a nakitrab-trabaho dito'y lugar mi, tapno matulungak ti amak, kang runaan dagiti kakabsat ko. Itamanang, siyak ti katalag tibak nang akin ko kwa iti daga asigod agam gamuluan mi. Kat uray kaskasano, makunak asumay saya at ti panagbiag mi, ta sa anak mo't adehado iti masusweldok. Iso ang masupsuportarak ti panagbiag mi, kan panagadal dagiti kakabsat ko, kas ingkarik iti tanem day dinanang ko. Daytoy ti pakasarita ak manang, to'y pagayam mo, Rene. Rene, pagayam ko, talaga nga adu tinasaem a pagteng nga intunda tinapalabas a pandemya. May saka kadagiti addaan itinapait a napalabas. Ngamdayawan ka, ta itilikudan day di a pagteng, ikagkagumaam a pasayaaten ti panagbiagyo, babaan iti panagsalukag mo. Daytoy ti tandaan pagayam ko. Kasanuman kadagsen dagiti dumteng a panubok, saan na tayo abaybayan ti Diyos, gaputan na laos ti panangipateg na kada tayo. Alakastan, pagayam ko,
Kat agyaman na, kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag